Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 44. Au directeur des fils de Korah, Maskil. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations,
et tu les as alors plantés à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite et ton bras et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux. Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires. En ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous. Car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas à mon épée qui me sauvait. Car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés. Tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées. Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux. Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales. Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous. Et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela? Car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour, oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Psaume 51. Au directeur, mélodie de David. Quand Nathan le prophète entra chez lui, après qu'il eut eu des rapports avec Bathsheba. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Dieu, selon ta bonté de cœur, selon l'abondance de tes miséricordes. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car mes transgressions, moi je les connais, et mon péché est devant moi constamment. Contre toi, toi seul, j'ai péché, et ce qui est mauvais à tes yeux, je l'ai fait, afin que tu te révèles juste quand tu parles, que tu sois sans reproche quand tu juges. Vois, dans la faute, j'ai été mis au monde dans les douleurs, et dans le péché ma mère m'a conçu. Vois, tu as pris plaisir à la véracité dans le fond de l'homme, et dans le secret de moi-même, puisses-tu me faire connaître la sagesse. Puisses-tu me purifier du péché avec l'hysope pour que je sois pur. Puisses-tu me laver pour que je devienne plus blanc que la neige.
puisses-tu me faire entendre l'allégresse et la joie, pour que les os que tu as broyés soient joyeux. Cache ta face devant mes péchés et efface toutes mes fautes. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et mets au-dedans de moi un esprit nouveau, ferme. Ne me rejette pas de devant ta face, et ton Esprit Saint, ô, ne me l'enlève pas. Rends-moi l'allégresse de ton salut, et puisses-tu me soutenir par un esprit bien disposé. Je veux enseigner tes voies aux transgresseurs, pour que les pécheurs reviennent vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, pour que ma langue raconte joyeusement ta justice. Ô Jéhovah, puisses-tu ouvrir mes lèvres pour que ma bouche annonce ta louange, car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement j'en donnerais. À l'holocauste tu ne trouves pas plaisir. Les sacrifices à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et broyé, ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Dans ta bienveillance, fais du bien à Sion, puisses-tu bâtir les murailles de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, holocaustes et offrandes totales, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi, mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Ô, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah, mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache,
pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac, par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 44. Au directeur des fils de Korah, Maskil. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations, et tu les as alors plantées à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite et ton bras et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux.
Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires. En ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous. Car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas mon épée qui me sauvait. Car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu, nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés, tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées. Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux. Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales. Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous. Et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela? Car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour, oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Psaume 51. Au directeur, mélodie de David. Quand Nathan le prophète entra chez lui, après qu'il eut eu des rapports avec Bathsheba. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Dieu, selon ta bonté de cœur, selon l'abondance de tes miséricordes. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car mes transgressions, moi je les connais, et mon péché est devant moi constamment. Contre toi, toi seul, j'ai péché, et ce qui est mauvais à tes yeux, je l'ai fait, afin que tu te révèles juste quand tu parles, que tu sois sans reproche quand tu juges. Vois, dans la faute, j'ai été mis au monde dans les douleurs, et dans le péché ma mère m'a conçu. Vois, tu as pris plaisir à la véracité dans le fond de l'homme, et dans le secret de moi-même, puisses-tu me faire connaître la sagesse. Puisses-tu me purifier du péché avec l'hysope pour que je sois pur. Puisses-tu me laver pour que je devienne plus blanc que la neige. Puisses-tu me faire entendre l'allégresse et la joie pour que les os que tu as broyés soient joyeux. Cache ta face devant mes péchés et efface toutes mes fautes. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et mets au-dedans de moi un esprit nouveau, ferme.
ne me rejette pas de devant ta face, et ton Esprit Saint, ô, ne me l'enlève pas. Rends-moi l'allégresse de ton salut, et puisses-tu me soutenir par un esprit bien disposé. Je veux enseigner tes voies aux transgresseurs, pour que les pécheurs reviennent vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, pour que ma langue raconte joyeusement ta justice. Ô Jéhovah, puisses-tu ouvrir mes lèvres pour que ma bouche annonce ta louange, car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement j'en donnerais. À l'holocauste tu ne trouves pas plaisir. Les sacrifices à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et broyé. Ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Dans ta bienveillance, fais du bien à Sion, puisses-tu bâtir les murailles de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, holocaustes et offrandes totales, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois, j'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi, mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Ô, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah, mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse.
que leurs voies deviennent ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet, sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent: Ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac, par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment « Que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. » Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 44. Au directeur des fils de Korah, Maskil. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations, et tu les as alors plantées à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite et ton bras et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux. Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires. En ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous. Car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas mon épée qui me sauvait.
car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu, nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés, tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées. Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux. Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales. Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous. Et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela? Car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour, oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Psaume 51. Au directeur, mélodie de David. Quand Nathan le prophète entra chez lui, après qu'il eut eu des rapports avec Bathsheba. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Dieu, selon ta bonté de cœur, selon l'abondance de tes miséricordes. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car mes transgressions, moi je les connais, et mon péché est devant moi constamment. Contre toi, toi seul, j'ai péché, et ce qui est mauvais à tes yeux, je l'ai fait, afin que tu te révèles juste quand tu parles, que tu sois sans reproche quand tu juges. Vois, dans la faute, j'ai été mis au monde dans les douleurs, et dans le péché ma mère m'a conçu. Vois, tu as pris plaisir à la véracité dans le fond de l'homme, et dans le secret de moi-même, puisses-tu me faire connaître la sagesse. Puisses-tu me purifier du péché avec l'hysope pour que je sois pur. Puisses-tu me laver pour que je devienne plus blanc que la neige. Puisses-tu me faire entendre l'allégresse et la joie pour que les os que tu as broyés soient joyeux. Cache ta face devant mes péchés et efface toutes mes fautes. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et mets au-dedans de moi un esprit nouveau, ferme. Ne me rejette pas de devant ta face, et ton Esprit Saint, ô, ne me l'enlève pas. Rends-moi l'allégresse de ton salut, et puisses-tu me soutenir par un esprit bien disposé. Je veux enseigner tes voies aux transgresseurs, pour que les pécheurs reviennent vers toi.
Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, pour que ma langue raconte joyeusement ta justice. Ô Jéhovah, puisses-tu ouvrir mes lèvres pour que ma bouche annonce ta louange, car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement j'en donnerais. À l'holocauste tu ne trouves pas plaisir. Les sacrifices à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et broyé. Ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Dans ta bienveillance, fais du bien à Sion, puisses-tu bâtir les murailles de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, holocaustes et offrandes totales. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine.
Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent: Ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 44. Au directeur des fils de Korah, Maskil. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations, et tu les as alors plantées à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite et ton bras et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux. Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires, en ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous. Car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas mon épée qui me sauvait, car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés, tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées.
Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux. Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales. Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous. Et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela, car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour, oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Psaume 51. Au directeur, mélodie de David. Quand Nathan le prophète entra chez lui, après qu'il eut eu des rapports avec Bathsheba. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Dieu, selon ta bonté de cœur, selon l'abondance de tes miséricordes. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car mes transgressions, moi je les connais, et mon péché est devant moi constamment. Contre toi, toi seul, j'ai péché, et ce qui est mauvais à tes yeux, je l'ai fait, afin que tu te révèles juste quand tu parles, que tu sois sans reproche quand tu juges. Vois, dans la faute, j'ai été mis au monde dans les douleurs, et dans le péché ma mère m'a conçu. Vois, tu as pris plaisir à la véracité dans le fond de l'homme, et dans le secret de moi-même, puisses-tu me faire connaître la sagesse. Puisses-tu me purifier du péché avec l'hysope pour que je sois pur. Puisses-tu me laver pour que je devienne plus blanc que la neige. Puisses-tu me faire entendre l'allégresse et la joie pour que les os que tu as broyés soient joyeux. Cache ta face devant mes péchés et efface toutes mes fautes. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et mets au-dedans de moi un esprit nouveau, ferme. Ne me rejette pas de devant ta face, et ton Esprit Saint, ô, ne me l'enlève pas. Rends-moi l'allégresse de ton salut, et puisses-tu me soutenir par un esprit bien disposé. Je veux enseigner tes voies aux transgresseurs, pour que les pécheurs reviennent vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, pour que ma langue raconte joyeusement ta justice. Ô Jéhovah, puisses-tu ouvrir mes lèvres pour que ma bouche annonce ta louange, car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement j'en donnerais, à l'holocauste tu ne trouves pas plaisir.
les sacrifices à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et broyé. Ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Dans ta bienveillance, fais du bien à Sion, puisses-tu bâtir les murailles de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, holocaustes et offrandes totales, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Ô, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent,
Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 44. Au directeur des fils de Korah, Maskil. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations, et tu les as alors plantées à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite et ton bras et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux. Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires. En ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous. Car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas mon épée qui me sauvait. Car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés. Tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées. Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux.
Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales. Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous. Et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela, car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour, oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Psaume 51. Au directeur, mélodie de David. Quand Nathan le prophète entra chez lui, après qu'il eut eu des rapports avec Bathsheba. Témoigne de la faveur à mon égard, ô Dieu, selon ta bonté de cœur, selon l'abondance de tes miséricordes. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car mes transgressions, moi je les connais, et mon péché est devant moi constamment. Contre toi, toi seul, j'ai péché, et ce qui est mauvais à tes yeux, je l'ai fait, afin que tu te révèles juste quand tu parles, que tu sois sans reproche quand tu juges. Vois, dans la faute, j'ai été mis au monde dans les douleurs, et dans le péché ma mère m'a conçu. Vois, tu as pris plaisir à la véracité dans le fond de l'homme, et dans le secret de moi-même, puisses-tu me faire connaître la sagesse. Puisses-tu me purifier du péché avec l'hysope pour que je sois pur. Puisses-tu me laver pour que je devienne plus blanc que la neige. Puisses-tu me faire entendre l'allégresse et la joie pour que les os que tu as broyés soient joyeux. Cache ta face devant mes péchés et efface toutes mes fautes. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et mets au-dedans de moi un esprit nouveau, ferme. Ne me rejette pas de devant ta face, et ton Esprit Saint, ô, ne me l'enlève pas. Rends-moi l'allégresse de ton salut, et puisses-tu me soutenir par un esprit bien disposé. Je veux enseigner tes voies aux transgresseurs, pour que les pécheurs reviennent vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, pour que ma langue raconte joyeusement ta justice. Ô Jéhovah, puisses-tu ouvrir mes lèvres pour que ma bouche annonce ta louange, car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement j'en donnerais. À l'holocauste tu ne trouves pas plaisir. Les sacrifices à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et broyé, ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. Dans ta bienveillance, fais du bien à Sion, puisses-tu bâtir les murailles de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir au sacrifice de justice,
holocauste et offrande totale, alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur.